powiedział jak miłkie. Nie docenę cię. Човек кај бреде ќеш друже, ќе ши скади ти си зликаш. Може да се чути. Хоќеш ши скади ти си зликаш. Гели, ќе ши скади ти си зликаш. Ти за не јадеш, ти се смееш. А не знам, може, ой, как ги любиш да не јадеш. Много си постоја невера. Свано си постоја невера. Da, bučni se ti u vod, bučni se ti u vod, tako, bučni se ti u vod. Neko, hoćeš ja to na dođu? Mi sokle bude, ali? Napravio čovjek bar. Što ovo si? Što ovo bebi? Ulazi unutra! Water pad, water pad.
Дай пешки ер бати. Ето да ту на кревет. Овамо. Ще бием ту майку Юру, кад се родио. Жима се. Не, пешки ниша. And do you know who was inside my lunchbox? Jiffy the giraffe. Jiffy? Yes, he was in my lunchbox, smiling at me. And then he got out. Oh, what a surprise! Then suddenly I heard someone calling. Вода. То е прљаво. Прво, под један и писала на воду. Влажу. Јело си имали нешто домаћи? Не. Има. А ти немаш никад ништо домаћи? Па имам, сам имао прахључ. Что? О, не. Не кого пить. Да ти дам млеко да пиеш и да ту пучиш. А, ти? Что он делает? Остави тај шећер! Mama, idi. Pomeri mi se. Idi u